bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps diesnuebe di oktober. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janrey Derks. Nos a pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, despues di casi dos decada di misterio rond di e caso di Natalee Holloway, e confesion di Joran van der Sloot ta pone un punto final n'e asesinato cu a tuma lugar na Aruba di e hoben di Alabama. Ademas, Ministerio di Economia conhuntamente cu Camara di Comercio ta organisa un evento pa Aruba conecta cu comerciantenan di Venezuela, e Virtual Business Matchmaking Event. Tambe, un publico selecta a disfruta di e estreno di e obra teatral Spirito cu un elenco estelar di actornan local y profesional. Y den internacional, e caminda ta dificil, segun Secretario General di Nacionnan Uni. Su persona lo biaha pa e zona di konflikto palestino-israelí en buska di solushon humanitario. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Despues di kasi dos dékada despues ku Natalee Holloway a disparesé na Aruba, e detayenan di kiko a pasa ku e hóben a sali na kla. Joran van der Sloot a konfensá Konfesá kiko eksaktamente a pasa despues ku Natalie a rechasá avansenan seksual di parti di Joran. Djarason último hues a kondená Van der Sloot na 20 aña di prizon pa ekstorshoná i defraudá e mama di Holloway. A akusá Joran di e intento pa bende informashon di e lugar kaminda Natalie ta derá a kambio di 250 mil dòler. Skucha Van der Sloot su mesun palabra, e momento i kon el a asesiná Natalie. Aldrich Werleman ku e detayenan. El a admití, despues di kasi diesocho aña ku Natalee Holloway a disparsé, Joran van der Sloot, e úniko sospechoso den e desaparishon di e hóben di Alabama, awor por skucha den su mesun palabranan su konfeshon kon el a asesiná Natalee. I'm scared, I don't know what to do and I I decide to to take her and to put her into the ocean. E konfeshon ta parti di un akuerdo den kaso federal di ekstorshon. Van der Sloot a deskribí loke a pasa e anochi ku Natalee a disparsé despues ku video di kamara di seguridat ta mustra e momento ku Natalee i Joran a sali huntu for di un bar. El a deklará ku el a ataká e hóben i ku Natalee a resistí i dal den su parti íntimo, pero na mes momento Joran a dal Natalee basta duru na su kara. She's laying down unconscious, possibly even even dead, but definitely unconscious. Joran ta bisa ku el a bati Natalee ku un pida blòki i a lastra e kurpa pa asina tir'é den lamá. I walk up up to about my knees into the ocean and I push her off into into the into the into the sea. Yeah, after that I I get out, I I walk home. Natalie su mama Beth Holloway a deklará na prensa ku e semper a anhelá pa tende e konfeshon aki. It's over. Joran van der Sloot is no longer the suspect in my daughter's murder. He is the killer. E konfeshon ta parti di un deklarashon di kulpabilidat den un kaso di ekstorshon i fraude na momento ku Van der Sloot a demandá 250 mil dòler na Beth Holloway a kambio di informashon di su yu muhé. Pa esaki hues a duna Joran 20 aña di kastigu den prizon i esaki konhuntamente ku e 28 aña di prizon ku Van der Sloot a haya na Peru despues ku el a asesiná un otro hende muhé hóben na e pais. Den korte, Joran a pidi diskulpa na famia Holloway, bisando ku e no ta e mesun persona manera e tempunan ei. Awor, Cristo ta den su kurason. Natalie Holloway su mama ta ekspresá ku nan odisea a terminá. Aldrich Werleman, Telenoticia. I den otro notisia, durante konferensia di prensa di Minister di Asuntunan Ekonómiko Geoffrey Wever konhuntamente ku presidente di Kámara di Komèrsio señor Gavril Manzoor a anunsiá e Virtual Business Matchmaking Event pa komersiantenan di Aruba konektá ku komersiantenan di Venezuela. E Business Matchmaking Virtual aki a ser organisa den un colaboracion entre Ministerio di Asunto Economico y Camara di Comercio. Minister Geoffrey Wever a indica cu despues di mira e potencial comercial durante e Trade Mission na Colombia e aña aki ainda, a fortifica su vision mas aun pa enfoca y establece y fortalece laso comercial cu nos paisnan bisiña, pa cual Venezuela tambe tin oportunidad. Ta encurasha tur comerciante cu ta interesa den participa den Virtual Business Matchmaking pa inscribi door di manda un e-mail na info.minisco.gobierno.aw. Nos kier cu tin oportunidad grandi di posibilidad pa importa producto di Venezuela. Nos kier cu e parti, ja, ligging, e parti logistico, por ta mucho mas facil cu di otro pais, gasto di transporte mas barata, asina nos por trece un diversidad di producto y kisas servicio pa nos mercado local, bahando asina un poco e presion cu tin riba nos consumidor y nos empresario. Nos ta bay enfoca riba dos industria, cu ta e industria di alimentacion y industria di construccion, y nos kier cu esaki ta un oportunidad. Nos ta bay organisa di un forma virtual, ta 9 di november, di 10 or di mainta pa 1 or di merdia, na Camara di Comercio, caminda cu nos ta bay percura pa nos comerciante local cu ta interesa pa importa di Venezuela ta presente, y nos lo bay ora hook op cu exportador venezolano cu ta interesa pa exporta producto pa Aruba. Nos tin un panel presente, un panel cu ta bay consisti di representacion di Camara di Comercio, di Ministerio di Asunto Economico, Departamento di Asunto Economico, representante di comercio venezolano, lo tambe tin presente diferente departamento di gobierno, pa asina por contesta directamente pregunta cu empresario venezolano of arubiano por tin. Y despues di ban pone e parti aki, lo tin tambe e posibilidad pa empresario venezolano cu ta export, cu ta interesa pa exporta pa Aruba, duna un presentacion di oportunidad. Semper nos ta support e iniciativa nan cu ta na bienestar di nos economia y nos isla. Awor aki nos tin un bisiña, Venezuela, cu e trade entre Aruba y Venezuela, tur sa no ta, ja, no ta te ultimo aña, na ultimo decada nan. Y ja, esey ta un otro asunto, pero ora nos wak Venezuela ta asina cerca, Venezuela tin un abundancia di producto, servicio nan. Nos tin historicamente, nos tin hopi comercio historicamente cu Venezuela, kiermen, di punto di vista di Camara, si tin un iniciativa awor aki pa bisa, ja, kickstart esey un biaha mas, nos ta para atras di esey sigur. Dus di parti di Camara Koophandel, nos ta support e iniciativa aki 100%, nos ta haci nos mes disponibel y naturalmente nos yuda cu e setup pa e evento cu ta bin awor aki. Nos ta invita tur empresario, nos negociante cu tin interes riba e topico aki, please acudi na Camara, registra. Nos nunca e oportunidad cu esaki por brinda. E conocido musico di Corsou, Levi Silvani, ta trece e proyecto The School Tour y The Album Experience Listening Session na nos isla, pa e pueblo di Aruba por wordo inspira pa tene conversacion habri tocante salud mental a traves di musica. Dialuna atras di lomba, Silvani a presenta un sesion special pa hende homber. Diamars anochi, un sesion pa educador y, por ultimo, diaranson 18 di october, a tene un Open Panel Discussion, den cual expertonan a dialoga tocante e topico importante di salud mental. E sesion aki a tuma luga na JFK Education Center y nos Telenoticia tabata presente na e sesion aki y a entrevista Minister Rocco Chong, parlamentario Misha Raymond, como tambe Levi Silvani, pa elabora riba e resultado di e anochi exitoso. Anochi nos ta aki na JFK pa e cierre di e tour cu Levi Silvani a hasi pa loke ta trata parti di salud mental. Manera ta conoci, el a presenta un forma cu a traves di musica e ta papia vooral cu muchanan riba e tematica aki di salud mental. Anochi e tour aki ta wordo cera a traves di un discusion riba e topico di salud mental, caminda tur stakeholders nan cu tin un rol importante pa atende cu e tematica aki di salud mental ta presente pa brinda informacion na publico, pero tambe pa contesta pregunta di publico. Mi ta haya esaki un iniciativa sumamente bon, sobre mas y mas un punto nan cu keda bin pa dilanti cu nos mester percura como pais nan pa e tópiko di salud mental keda haña su debido atenshon pa di e forma ei nos por kita e stigma ku tin riba e parti di salud mental pa hende no sinti modo di bisa un bèrgwensa pa buska e ayudo aki. I ta inisiativanan asina ta pèrkurá pa e tópiko aki ta keda haña su debido atenshon. Un di e promé kosnan ku mi a bisa e persona enkargá pa organis'é, mi ta haña un tipo di kos asina ki ta muchu lat. E ta algu ku mester no solamente pasa tur aña òf dos, tres bia pa aña, pa asina bo ta trese tur hende na mesa ku tin di aber ku e problemátika. Na momento ku bo trese tur hende pa tene un kombersashon, anto bo ta invitá e publik pa wak, bo ta hasi abiertamente i Eigenlijk e pueblo por haña sa na unda e zorgpunten, na unda bo preokupashonnan ta sinta. I asina so nos por tin algo transparente. Pasobra si bo ta tene un banda so, si bo ta tene un stakeholder so, bo no ta haña un bon bista na unda e kosnan ta pega anto kiko e problemanan ta. I na final di dia ta públiko ta esun ku ta sufri di dje tambe, no? Dus nos tur por sufri di salud mental, pero ta e pueblo mester sa kon nan por yega na ayuda ora nan mester di dje. Dus pa tin tur hende na mesa anto pa hiba e kombersashon abiertamente, bo ta habri kon kaminda pa opinion, desishon, punto di bistanan ku kisas bo no a pensa riba dje. Pasobra na final di dia huntu nos tin ku hasié, no? Huntu nos tin ku yega na mehorashon di e problemanan di salud mental na Aruba. Awe nochi pa mi ta un anochi manera mi a menshoná algun ratu pasá, emoshonante, exciting, un anochi di motivashon pasobra dos aña pasá ora nos a kuminsá e proyekto kinan ta pasa manera algo basta imposibel. Na prome instante mi a pensa, hey, bo sa, mi ta artista, mi tin un tiki bereik, bon aki ta pasa, pero hopi lia mi a bin, mi a bin realisa con mas dificil e ta, pasobra e tema ta un tema serio. Den e tres islanan en todo caso, pa logra haña Aruba via di Ministerio di Educacion y Deporte, Minister Endy Croes, pa por trece e proyecto kinanan na Aruba den un forma cu mi por bisa grandi. Caminda nos a haci tres sesion, tres dia tras di otro aki na JFK Education Center, mainta tres scol, shen mucha pa cada sesion y anochi tres evento pa hende grandi, djaluna cu a pasa enanan unu pa hende homber, ayer anochi unu pa educadornan. Anto awe nochi e open panel discussion kaminda si mi no ta herá pa promé bia tur e stakeholdersnan huntu pa kombersá kaminda pueblo di Aruba por a bini mei i papia, puntra, sa, diskutí tokante di formanan, maneranan ku nos por bai atendé i adreser e situashon akinanan di salú mental aki na Aruba. Masha masha danki mes un aplauso pa boso mes. Danki pa bini. Feliz anochi, bon ora di caminda. Te proximo bia. E ora nos bolbe, Departamento di DTI ta preparando pa ricibi e peticionnan pa containernan pa fin di aña. Tambe negoshinan prepara pa e Arubaverse 2.0 cu lo tuma lugar na The Hub San Nicolas. Nos ta bek aki un rato. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? Kisas hasi un biahe rònt mundu. En todo kaso, mi no kier tin preokupashon pa mañan, i sigur no preokupashon finansiero. Mi ta kontento ku APFA ta perkurá pa mi penshun. Despues ku mi baha ku penshun, mi lo kier kuminsá algu di mi mes, mi propio negoshi. Algu ku asesorio, joya i mi inspirashon artístiko. Mi ta entusiasmá pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pui TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku Hybrid. Mas data, mas data ku postpaid. Mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Pensando kiko pa. hasi ku famia? Awèl, pasa bishitá e Colombian Trade Show. Ei lo bo haña produktonan kolombiano úniko i lo bo disfrutá di un dia yená ku dibertishon pa famia kompleto. Colombian Trade Show den Sentro Deportivo Betico Croes. No pèrdè! Bishitá nos entre dies or i meinta i dies or di anochi. Anto bo sa, nos ta habrí tur dia pero pa un temporada limitá. Pa mas detaye subi riba homeexpointernational dot com. Colombian Trade Show, tur kos den un solo lugá. Dienst Technische Inspecties, DTI, ta informá ku parti tambe òf ta forma parti tambe di e komishon di klapchi aki na Aruba pa basta aña kaba. I den kuadro ku esaki hasi palabrashonnan huntu ku e komishon pa prepará pa loke ta bira e kontrolnan ku lo tuma lugar promé ku fin di aña. Nos di Telenoticia a kombersá ku Richella Dorotal, direktor suplente di DTI pa konta nos un poko mas di e kontrolnan ku lo mester tuma lugar. Locual cu nos tin algun aña caba, dos tres aña cu a bin cu Nelo Nobo, ta e parti cu si ta bay haci uzo di un tipo di container, cu esakinan mester worde goedgekeurd pa e parti di electro, di coriente, mester pasa un keuring y nan mester schakel in un instalateur reconoci door di DTI pa haci e trabou aki. Anto a base di esaki tambe mi ta informa pa esunnan cu ta nobo, pa nan zorg cu cuminsa cu e proceso aki adelanta caba, Pa por tin esaki pa ora ku ya e klapchinan ta yega ku bo tin tur kos in place tambe. Una bes ku nos tin konkreto kuantu tin i tambe na unda tur e lokalidatnan ta, tambe nos ta prepará e ora e grupo ku lo bai atendé esaki. Hopi bia e ta na final di aña, bo ta bisa e fechanan 27, 28, 29 te 30, 31. Ta fechanan ku hopi bia e departamentonan di gobièrnu ta será tambe, dus pa e motibu ei tambe nos ta zòrg pa. Intern nos tin e personalnan ku lo atendé i nos ta hasi e petishon tambe na e trahadornan, esnan ku ya tin añas ta hasiel i esunnan ku ta kier join extra pa e parti akinan ku nos ta aserká nan tambe pa esaki i nos ta zòrg e ora pa nos tin e gruponan available. Nos ta parti e gruponan di diferente distrikto, lokalidatnan den grupo di dos, di kuatro, dependé kon e ta wòrdu partí tambe. Ademas, Francis Quant, hefe di departamento di keur na DTI ta amplia riba e temporada di keur containernan pa loke ta trata klapchi como tambe container pa carnaval. Señor Quant ta elabora. Normalmente tur aña nos ta habri slotnan den e lista pa vuurwerkcommissie pa e trekkernan cu e opleggernan por bin keur. Carnaval tambe nos tin un cierto slotnan habri hunto cu eseinan cu nos por keur e oplegger cu e Trucknan ku ta bai dumei den karnaval. Nos ta preferá nos tin slòtnan habrí ya kaba ku nan por bin pa keur nan trekkernan i nan oplegger. Pa karnaval si tin un distinshon pasobra nos ta keur oplegger sin e konstruksi riba dje. Nan por tin un konstruksi pero e mester ta ongeveer kuater meter binti, si ta mas ke esei e ta wòrdu dirèkt afkeur, e no ta pasa keur. Eigenlik di hanchura mester ta dos meter sesenta i haltura ta kuater meter binti. Esei bos ta pidi pa e reglanan e ora? Sí, si e ta bin ku ta tin konfushon aña pasá pasobra tin bo tin trailer ku ku tin un verschil entre trailer i oplegger. Oplegger ta esun abou, tin hende ta traha un konstruksi riba dje nan ta yama e trailer. Oplegger kual bos ta yama chasis? Chasis, korekto. Korekto. Pasobra e chasis mester bin keur promé ku pone algu riba dje òf e mester bin ku lokual ta bin riba dje kaba? E por bin ku algu riba dje, pero e mester ta na e medida ku tin. Si ta mas grandi òf ménos, e ta wòrdu afgekeurd. Den un entrevista ku eksperto di eksplosivo di DOW, señor Rubin Ponson ta elaborá riba e temporada di klapchi. Relashoná ku esaki, señor Ponson ta elaborá riba e permiso pa un negoshi por bende klapchi. Tambe señor Ponson ta elaborá riba kuantu mas o ménos kònteiner lo ta yegando Aruba. Y mester bisa cu tin tin hopi klapchi cu a keda di aña pasa y locual cu nos por spera e aña aki ta si nos mira e permisonan cu a wordo pidi ta un gran cantidad di klapchi cu lo bay wordo importa atrobe. Nos semper nos ta warda te na ultimo ora si pa bisa si berdad tur a yega y. pa nos por sa e ora y cuanto klapchi nos por spera riba e isla. E peticion normalmente nan ta haci ya fo'i cuminsamento di aña pa importacion, locual si ta bay bin awor aki ta e peticion pa bende klapchi mes. Dus e containersnan cu ta worde para rond, eseinan lo tin cu bay cuminsa pidi awor aki pa nos por handle eseinan pa wak unda cua por y cua no por. Pero loke cu ta importacion si practicamente tur cos ta cla, e containernan ta na caminda y den e proximo simannan ya nos lo por cuminsa spera algun di e containernan yega. Segun e maneho, prome cu december habri, dus na final di november ya tur container mester tey. Esey ta pa duna espacio pa nos por haci e trabou di control mas miho. Hopi biaha debí na problemanan ku barko etcetera nan ta haña un retraso ku nan ta yega poko lat ku ya e ta hasi nos trabou un tiki mas fastioso pa kontrolá tur esakinan pero ultimo tempu mester bisa si ku nan ta yegando bon na ora ku e trabou ta bai e trabou ta bai bon. Si klaro tur klapchi ku wòrdu tirá durante aña ku no ta e temporada pa tira klapchi Mester permiso pa hasi esaki. En bèrdat hopi biaha durante aña bo ta tende klapchinan ta tira aki i aya. Mi ta suponé ku ta esnan ku ta kumpra klapchi fin di aña ta sobra òf nan ta kumpr'é pa tir'é sierto okashon durante aña. Pero esei semper ta kontra lei si. Bo mester tin un permiso pa por hasi esaki. Y Sharon Meijer, consehero di Exprodesk, a indica cu Departamento di Asuntonan Economico den colaboracion cu Full Stack Vision lo ta organisando e proyecto Arubaverse 2.0 y esaki lo tuma lugar na San Nicolas. Exprodesk ta invita e companianan di Aruba pa participa na e evento aki. Ta invita tur negoshi pa bin participa dia 25 di october pa seis or y mei di atardi na The Hub at San Nicolas. The Hub at San Nicolas ta keda na e fin di caya di San Nicolas. Pero manera mi ta bisa tur hende tin easy parking banda di BSL Laundry. Bo por drenta The Hub San Nicolas tambe via e porta di patras unda tin parkeo komodo i asina por join nos. Dia 25 di òktober nos ta bai tin señor Andrew Rasmijn ku ta bai ta e presentador. Señor Andrew Rasmijn tin amplio konosementu di blockchain, cryptocurrency i tambe web 3.0. Dus di akinan un invitashon den nòmber di Directie Economische Zaken, Expert Desk i Full Stack Vision Foundation pa bin asistí na Arubaverse 2.0 ku a bai San Nicolas i ta habrí i ta wèlkòm na tur nos negoshantenan. Nos ta spera boso dia 25 di Sigur ku sí. Pa e personanan ku kier sa mas over di e proyekto akinan nos ta bisa nan libremente pa join bai online bai riba arubaverse dot io i nan por haya mas informashon di e proyekto akinanan. Si bo kier sa mas di blockchain, cryptocurrency, NFT's y tambe tur tecnologia innovador manera AI, dus inteligencia artificial, tur e topiconan ki ta wordo duna den Arubaverse. Y pa contesta bo Babu, si, nos tin un grupo cu ta hopi interesa, hopi entusiasma. Nos ultimo meetup cu tawata na den luna di september, nos tawata full house. Dus atrobe nos ta bisa registra na tempo pasobra e cupo ta limita. Loke ta e proyecto Aruba First, si, e su horario ta den ora di atardi, mi manera ta costuma otro tayernan di Directie Economische Zaken durante di dia. E ta mas accesibel tambe, vooral pa nos ta invita tur hende pa bin San Nicolas, dus nos ta cuminsa seis ora y mei cu tur hende por Tin oportunidat pa bin join i atrobe no. Esakinan ta kompletamente gratis, tur e tayernan, meetupsnan, tur e informashon ta kompletamente gratis i asina por inová tambe, trese inovashon den nos negoshinan na Aruba. Mas aki rato hopi interes pa charla Nos Tei Pa Bo ku a tuma lugar na MFA Santa Cruz. I tambe prepará pa spanta. Tur spiritu ta lòs na e Spookhuis Nightmare on Back Street. Keda ku nos, ta bèk mesora. Maybelline New York, new Flossy Surreal Extensions Mascara, Lash Reality Extended. Hybrid fibers, 36% more visible length, surreal impact. Are your lashes real? New Fossy Surreal, Maybelline, New York. Pa 60 aña e kurason di televishon a bati serka nos. Tras di e trayekto inkreibel aki semper tabatin e hendenan. Ku e kompromiso pa krea kontenido i informá. Esaki ta e individuonan pashoná ka bini ta trese e dedikashon, e seriedat, e storianan, e humor i e momentonan inolvidabel. Tras di kada kámara, tras di kada kòmpiuter, kada transmishon, kada idea, kada plan kreativo. Nan ta e forsa ku ta impulsá e kanal i loke ta alimentá nos éksito. Mas ku nan dedikashon i ekspertisio, hunto ta forma un tim poderoso ku ta kumpli ku e vishon di presentá eksperiensianan i kontenido di kalidat. Nos profundo gratitut na tur nos empleadonan ku ta hasi muchu mas ku únikamente entretené bo. Hende inkreibel ku a duna forma na e historia di televishon na Aruba. Un saludo na tur ku a konstruí nos pasado, nos presente i ku lo sigui inspirá nos pa futuro ku pashon, talento i inovashon. Recientemente a tuma lugar un charla, esta Nos Tei Pa Bo, caminda e comunidad di Aruba por a haya informacion tocante cancer di pecho y tambe otro diferente cancer. Señora Lily Prins di KWF y Arabella Colina, presidente di Mary Joan Foundation, ta elabora mas riba e charla aki, como tambe riba ki dia y na cua districto lo tin e siguiente charla. Esaki ta un momento ku historico y hopi bunita ku e fundacionnan aki a uni hunto pa asina nos sali den un un campaña y cuminsa ta vocifera tur e trabounan ku e fundacionnan ta haci. Y esey a yega awor aki ku mas y mas nos ta drenta den comunidad Arubano y comunidad ta haña sa kico ta nos trabounan y tur e trabounan di nos ta gratuito. Danki na Señor y danki n'e comunidad di Aruba pasobra sin nan contribucion nos no por haci loke cu nos ta haci. E charla ta ta un charla hopi interesante y nos a sere cu un testimonio di un dama di trinta aña cu a duna ya e testimonio di e cancer di pecho cu e ta pasando aden, con el a descubrie y su tratamentonan cu e ta bayendo ainda e no a opera, dus e tabata hopi interesante. Mi kier encurasha comunidad pa atende na e charlanan aki. E charlanan aki ta importante paso bo tin cinco fundacion cu ta duna bo asina hopi informacion di nan servicionan pero tambe concientisacion. E next cu ta bay tin ta dia 22 di november na MFA Paradera, shetor di anochi. N ta invitá un i tur pa atendé na e charlanan aki. Kòrda bon, informashon tin, anos tin ku busk'é. I awe mainta Cas di Cultura a presenta un show special pa scol, adultonan mayor y miembronan di prensa pa asina presencia e obra Spirito. Vicky Arens di Cas di Cultura comenta cu lo presenta e obra Spirito djabierna 20 di october y djasabra 21 di october pa publico en general. Ademas el a agrega cu Cas di Cultura conoce un cambio cosmetico y a labora mas riba e siguiente proyectonan na caminda. Den nos aña di 65 aña ku ta otro luna, dje sinku di novèmber. Klaro, semper nos ta purba bin kada dos aña asina ku un obra un tiki mas serio, mas profeshonal organisá. I e ta un muestra mirando tambe e fondonan ku nos ta hañando resientemente di Hulanda pa programashon, dus no pa renovashon, pa programashon. Nos ta bayendo den hopi bon kaminda pasobra nan tin fe den nos talentonan, ke men Esei ta un un hopi bon señal y claro cu esañinan bo mester haci algo, anto nos a pidié pa haci produccionnan profesional. Ke men esaki ta un muestra, un outcome di placa cu nos a pidi y cu cual nos ta produciendo algo di alta calidad. Spirito lo bay worde hunga dos biaha so, esta mañan dia 20 di october y djasabra dia 21. Carchinan ta obtenibel na Cas di Cultura, Plaza Bookshop y Superfood. Y e karchi cu ta 65 plus korting ta na Cas di Cultura so. Y nos ta dunando oportunidad na hobennan entre dieseis cu bintisinco tambe pa bin experiencia algo asina cu e karting cu e kortingskaart akinan na Cas di Cultura. Esaki ta un cambio cosmetico bo por bisa chikito. Tambe e partnerschap cu One Happy Bowl ta duna tur hende accesibilidad pa sinta akinan un rato ongedwongen y bebe algo healthy, come algo healthy. Pero berdad nos a haci un cambio, un tiki un facelift chikito, eigenlijk trahando backstage riba e renovacion grandi. Dus e ora ey e lo bo wak algo full full otro, fingers crossed, ke men esey nos ta trahando riba dje actualmente. Nos ta un gebouw monumental, ke men cierto parti lo keda mescos, Sinembargo, den nos plan nos a añadí sierto funshonnan erbij, manera un tienda ku box office, manera un garden venue, manera un galeria mas grandi, un vip balkon ke men lo lo boso tende mas aleu kiko e plan aki ful lo ta enserá, pero bèrdat e no lo ta manera awor aki ku e limitashonnan eigentlik ku nos tin. Cu pa 65 aña a sirbi nos comunidad bon, pero nos comunidad kier mas tambe y nos comunidad kier wak progreso y un updated lugar. Dus tur eseynan a worde teni na cuenta. E team cu ta encarga cu e seccion di e Reina Hubenil di TUB, Giza Steenvoorde, a organisa un spookhuis Nightmare on Back Street, pa asina recauda fondo pa e participacion di Giza na eleccion di Reina Hubenil di Carnaval 70. Giza ta duna algun detaye di kon a yega na e idea pa krea Nightmare on Back Street. E ta un deseo desde mi ta chikito. Desde chikito mi ta gosa di nos dushi carnaval. Mi tin dies aña ta partisipá den karnaval i e ta un eksperensia úniko i YOLO, you only live once. Wèl, nos tabata kier bini ku un idea nobo, algu nobo pa pueblo di Aruba ku tur hende por gosta di dje. Mi ta un persona hopi rechtsgewijs, mi ta un persona ku ta hopi duro riba mi mes, mi ta un persona ku ora mi kier ora mi kier algu mi ta bai p'e. Mi no ta stop. Mi ta kere mi tin esei meskos ku mi mama. Mi ta pidi danki na tur hende ku ta yudando mi, mi wela, mi mama, mi tata, mi oma, ful mi famia. I asta esunnan na Hulanda ku ta apoyá mi. I si ta interesá pa yuda Gisa por pasa na e spookhuis na Ex Wang Shuang for di ocho or di anochi te ku diesdos or di anochi. Te ku dia 29 di òktober e spookhuis lo ta den operashon. I aki un rato nos ta konta bo mas di e evento di kickball organisá pa Hias Aruba. I den internashonal Neymar no por hunga futbòl pa seis luna debí na otro leshon i lo mester operá ku urgensia. Tur esaki i mas aki rato. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Atkirí esun di bo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe na e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Sintonisa Telearuba shete or di anochi tur djaranson. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. E decima aki Hias Aruba ta organisando un torneo amistoso di kickball. Hias ta un organisacion cu ta yuda e comunidad latino cu ta biba na Aruba. Señora Zinara Raymond di Hias ta elabora mas riba e torneo amistoso aki, como tambe ta haci un invitacion pa un y tur pasa y gosa di e torneo. Actualmente nan ta gruponan existente na Aruba cu mayoria ta Venezolano, pasobra manera mi a menciona e no ta mucho popular kinan. Pero poco poco e ta creciendo unda integrantenan local ta drenta den e gruponan aki pa practica e deporte. P'esey tambe nos organise pa asina nos duna bista na kiko e ta, pa nos por zorg si hende muhe, kikkenbal ta pa hende muhe so, ta interesa pa bira parti, forma parti di e gruponan existente aki. Pero pa awor aki ta mayoriamente Venezolano. E no ta solamente parti deportivo, e ta trata tambe pa nos ser conoci cu otro di e diferente cultura, e personalidadnan, e idioma, pasobra corda, ora e beneficiarionan di HIS bin Aruba, nan mester siña integra den tur aspecto. Y un di nan ta keda semper y cuando e idioma Papiamento, cu nan ta atende curso di esaki na HIS. Dus e ta un bunita momento ta tanten bo ta hunga cu otro den un deporte, bo ta socialisa. Anto bo por bisa als het ware ta twee vliegen in. No, tur actividad di HIAS ta completamente gratis, mi ke reitera esey, HIAS y ACNUR nunca ta cobra pa nada, niun actividad di nos, sin fines de lucro. E ta bay ta na River Plate aki na mes na Madiki. Nos ta cuminsa un tiki mas trempan e biaha aki pasobra lo loop un bechi uit, dus e ta di cuater di mei te cu nueber di anochi. Bin apoya bo teamnan, nos tin Lady Power, Almas Libres, Yoyo Kicks y Black Panther cu ta hunga contra otro e dia ey. Sigur cu si, nos ta hacié caba di e forma di por ta un tiki mas psicosocial cu terapia di pintamento, nos ta haciele dor di integra e muchanan cu Atelier 89 den Arte den Bario, un proyecto local, pero awor cu nos ta dicidi ban haci integracion tambe den e aspecto di deporte. Ta prome biaha nos haci esaki, e ta el a bay super bon, pero toch nos haci falta un tiki di e comunidad local ta presente. Dus mi ke aprobecha aki nana pa invita pueblo henter di Aruba pa bini dia 22 di october djadomingo awo, cuatro di mei na River Plate pa bin apoya e teamnan di kicking ball. I den nos segmento internashonal, promé reunion ofisial entre presidente nobo di Ecuador, esta Daniel Noboa, i presidente Guillermo Lasso, unda a diskutí e proseso di inisio di transishon. Ademas, sekretario general di Nashonnan Uní, Antonio Gutierrez, lo biaha pa e zona di konflikto palestino-israelí. ya ku ainda Nashonnan Uní no a logra yega na un akuerdo pa habri e kaminda humanitario. E hungadó di futbòl Neymar a leshoná durante wega entre Brazil i Uruguay i segun dòkter di Sao Paulo e lo mester operá i lo por keda vários luna sin por hunga. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. En medio de gritos de sus simpatizantes llegó este martes al Palacio de Carondelet en Quito el presidente electo Daniel Noboa, quien rompió el protocolo para saludarlos. Durante más de una hora, Noboa, quien triunfó este domingo con poco más del 52% de los votos válidos ante su adversaria de izquierda, Luisa González, conversó de forma reservada con el mandatario saliente Guillermo Lasso. Es importante para la democracia ecuatoriana iniciar lo más pronto posible un proceso de transición ordenada. Tras el encuentro, que estuvo marcado también por una seguridad extrema, Lasso y Noboa participaron de otra reunión junto a sus equipos de trabajo para dar inicio al proceso de cambio al nuevo gobierno. Este fue un proyecto político joven, un proyecto renovador. El nuevo gobernante explicó brevemente la importancia de recibir información previo a su asunción al poder. Y es un periodo de transición que va a ser muy importante eh, para la democracia, debemos de ser un ejemplo a nivel mundial y tiene que haber una transición correcta de un gobierno al otro, con cooperación real. El proceso de transición entre el gobierno entrante y el gobierno saliente se extenderá durante aproximadamente dos meses, hasta diciembre próximo, cuando se produzca la toma de posesión oficial de Noboa. Desde Quito, este fue un informe de Néstor Aguilera, La Voz de América para Telearuba. 300 toneladas de comida que llegaron en aviones esperan al otro lado de la puerta de Rafah, en Egipto, para entrar a Gaza, pero pese a los esfuerzos de la ONU, aún no se alcanza la apertura de un corredor humanitario seguro. Según el ministro del Interior de Gaza, Rafah también ha sido bombardeada y al menos 49 personas murieron. Y según la ONU, una escuela en el área también fue bombardeada y dejó seis civiles muertos. El derecho internacional exige que cualquier evacuación temporal legal por parte de Israel como potencia ocupante les impone la obligación de garantizar la higiene, salud, seguridad y nutrición adecuadas y parece que Israel no ha intentado garantizar esto a los civiles a quienes se les ordena moverse. En una reunión del Grupo de los Países Árabes en la ONU, sus miembros exigieron la apertura inmediata de un corredor humanitario. Solamente cinco panaderías funcionan en Gaza y el combustible para las plantas de desalinización del agua alcanzará para pocos días. La población está con raciones para beber agua y hay largas filas para obtener un trozo de pan. Esperamos grandes brotes de enfermedades gastroenterológicas, de enfermedades respiratorias como el COVID-19 y la influenza. Estos ya están circulando masivamente y estas enfermedades respiratorias, particularmente entre los niños pequeños, los matarán muy rápidamente. El Consejo de Seguridad se reunirá de nuevo luego de no alcanzar un acuerdo para una resolución propuesta por Rusia sobre el cese al fuego y la situación humanitaria en Gaza. El coordinador de Asuntos Humanitarios de la ONU, Martin Griffiths, se encuentra en la región y el secretario general Antonio Guterres viajará el jueves a Egipto, a Israel y no descarta visitar la franja de Gaza como parte de los esfuerzos para abrir un corredor humanitario. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Neymar fue sometido a exámenes en São Paulo que diagnosticaron rotura del ligamento cruzado y del menisco de su rodilla. Al final del primer tiempo del partido ante Uruguay en Montevideo, el delantero chocó con De la Cruz y de pronto sintió fuertes dolores que le obligaron a salir del campo del Estadio Centenario. El delantero del Al Hilal de Arabia Saudita había regresado al fútbol tras seis meses de recuperación de una lesión en el tobillo y ahora le tocará pasar por nueva cirugía. Así, Neymar debe quedarse por lo menos seis meses más fuera de las canchas. No piensen ustedes que el 10 de la verde amarela no haya sido duramente criticado aquí en su país por las incontables veces que se tiró al campo sin necesidad. Pero ahí está una prueba de que en muchas otras ocasiones nuestro crack también cae con motivo. Desde São Paulo, Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.